es tu artista favorito de Guatemala? No se vale decir Ricardo Arjona. Bueno, pues sin duda diría Gaby Moreno, porque qué voz, qué talento y qué orgullo chapín. Hace un par de semanas yo subí un cover de mí cantando la canción Luna de Shelau, pero la mera verdad no la hago justicia, no la hago justicia, porque ella cuando canta esa canción, ay, le sale perfecto, increíble, o sea, qué voz más maravillosa tiene ella.